Дала къобалдойла вай рузба, вай марханаш, вай ийманехь са а довлуш, вай Делаца йолуш йолу ойла талуш, вай Ӏамал-Ӏибадатангахь сов долуш, АллахӀ Дала вайн беркате бойла мархи бутт. Беркате бу кхара, хьуна хьакъ дӀадала гӀерташ, бахьанаш лелош хилчун беркате ма бу хӀара. Хьуна сий дайинчун бакъдерг дийча, кхунна боккха бала а хир ма бу, хӀунда аьлча АллахӀ Дала базбе баийтина хила болуш болу, тӀебиллина, кхабалашна аьлла баийтина хила болуш кху мархи беттан хьурмат лелийначун, хьуна сий дина хила волуш волчун АллахӀ Дала сий дийр долуш, хӀокхунна сий ца динчун АллахӀ Дала викхам бийр болуш хьал ду. Тахана дуккха хеттарш а до, тӀаккха хӀусамнанош шайн хӀусамдай балха а бо, ламаз деш а бац, мархи бутт хилча мукъа а дахьара ламаз, марха а кхабахьара аьлча, марха кхобуш а бац олий. Аллаху акбар, ма боккха болх бу иза. Къанбаллалц баьхна хила болуш, 40 шаренга дехьа бевлла хила болуш болу нах а, Дала тӀедиллина хила долуш долу, оккхул деза хила долуш марханаш ца кхабар. Дуккха Ӏеламчу наха дин чуьра араваьлла ламаз ца деш верг бохуш, къийсамаш болуш. Ламаз ца дар боккха болх ма бу. И мархи баттахь тӀехь и ламаз ца деш хила болуш болу нах а, уьш оцу каша муха бийша бохку те, оцу АллахӀна хьалха уьш дӀа муха хӀитта бохку те. Уьш хӀун дийца бохкуш бу те, ма боккха болх бу иза. Ма йоккха дакъазалла ю иза. АллахӀ Дала тавфикъ лойла царна. Кхетам лойла царна, шаьш лелорг нийса доций хаа. АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш болх бу иза. Дела реза воцуш хила болуш болу болх бу иза. Ма муха дийр дац ламаз бусалба стаг? Ша бусалба ву багӀахь, марха муха кхобур дац бусалба стаг? И цхьаъ ду, шозлагӀа, мархана кечам бан беза бохуша, вай цхьаболчу нехан зударий чохь а кирш детташ, сирш детташ, марханаш дохадо. Иза доккха гӀалат ду, иза уьш бу вай санна Далла хьалха дӀахӀитта безаш. ГӀуллакх хьалха а даьккхи, марханаш ма дитийта цаьрга, цара хьакъ долу кирий, сирий а, уьш кӀелхьарбохур бац. Бакъо яц церан. Бакъо яц. Цундела цхьаболу зударий и марха дастан кечам бан гӀерташ, мархи бутт га ца го царна. ВаллахӀи, цхьаболу зударш мархи бутт гуш ма ца хуьлу. ТӀаьххьара дисина до 10 денахь ма, уггар оцу марханна, Делан къинхетаманна, Далла хьалха хьаставала везаш хан тӀекхаьччу хенахь, царна цхьа а ма гуш ца хуьлу, кечам бар, кечам бар баа ду. Цхьаболчара эр ду тӀаккха, тхуна тӀехь ма ду дерриге, дера ду, шуна тӀехь ма ду. Да, уьш бацахьара, цхьа бо гӀовса беттахьара, вай йиш ма яцара. Делахь а, и делахь а, уггар Далла тӀетаӀа везаш хила йолуш йолу меттигехь марха а дитина, и болх бан мегаш дац. И цунах а, чохь хӀораммо шен само ян еза, и марханаш дитийта ца деза цаьрга. Иштта и марха ца кхабар, цунах лаьцна дуьйцур ду вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла ца кхобуш болчарна. Дала Къуръан чохь боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». АллахӀ Делан къамел ду-кх иза. АллахӀ Дала вайга Ша цхьаъ вина хила болуш болчаьрга доссийна аят ду иза. Цо боху Къуръан чохь: хӀара мархи бутт, хӀара Рамадан бутт, иштта бутт бу шуна иза боху, шена чохь Къуръан доссийна бутт бу шуна иза. Иштта Къуръан ду иза, адам нийса новкъа тӀедоккхуш, адам тилар чуьра нийса новкъа тӀедоккхуш, цуьнан нийса некъ хьагойтуш. Иштта Къуръан ду иза, иштта беркате Къуръан ду иза, шена чохь хьанал дерг, хьарам дерг, массо а ма билгалдаьккхина. И мархи батте ша велларг мила валахь а, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, «فليصمه», марха кхобийла цо. И бутт кхобийла цо. Къинхетаме ма ву АллахӀ Дела. Хьоьгахь могушалла яцахь хьажахь, хьан белла некъ хьажахь. Нагахь хьо цомгуш валахь, хьо цомгуш валахь, АллахӀ Дала хьуна некъ бели. Я хьо некъахо валахь, цхьа боккха некъ эцна араваьлла цхьанхьа воьдуш хьо валахь, тӀаккха АллахӀ Дала паргӀато елли хьуна. فعدة من أيام أخر. ТӀаккха иштта меттиг хьан нисбеллехь, цомгуш воцуш валахь, хьо та валлалц долуш долу, тӀаккха и денош а, я хьо некъахо волчу хенахь некъ хала болу дела. Эцу дехьа а, некъахь ахь дайина хила долуш долу денош а, уьш а тӀекхобийла ахь боху АллахӀ Дала. Къинхетаме ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Вайгара атта дерг дезаш ву иза, вайна атта дан дезаш ву иза. Вайна хала дерг дезаш вац и АллахӀ Дела. إن صيام شهر رمضان. И мархи бутт, и кхаабар, цуьнан меттиг бусалба динехь муха бу хьуна аьлча, ركن من أركان الإسلام. Исламах, исламийн баххашех цхьа бух бу иза. Цуьнан рукнашех цхьа рукн ю иза. Оцу юккъахь и рукнаш, основная часть чего-то олу цунах. Уггар коьрта баххаш бу уьш. Ахь цунах цхьа бух бохийчий а, хьан дин галдолуш боху бу иза. Цхьа кӀезиг-кӀезиг юкъадалийна, иштта дара суннат хилла, иштта дара деза хилла, иштта белхаш юкъадохуш дац иза. ХӀара, иштта лахь лар ца дахь, хьо динах вугӀур волуш боху бу рукн. وصيامه مفروض على المسلم. И кхабар хӀора бусалба стагана, хӀора бусалба зудчунна а кхабар тӀехь ваджиб ду хьуна, фард Ӏайнин, хӀора дегӀан шена-шена фард хила тӀедоьжна ду иза. ولا يستثنى منه إلا أهل الأعذار. И марха кхабарх юкъаравер вац хьуна я юкъараваккхар вац хьуна, шарӀо шена хьаелла бехказло елларг воцург. Масалан, كالمسن الذي لا يتحمل الصيام. ТӀех воккха хилла-кх цхьаъ. Хуьлу вай тӀехь баккхий нах ма хуьлу вай, марха ца кхабало цара. Царна АллахӀ Дала тӀера айбина и марха. Церан хӀора мархина каффарат охьадилличхьана, миска стаг, цхьа миска стаг вузо каффарат охьадилличхьана, уьш бевлла. Марха кхаьбна санна ял ю царна. АллахӀ Делан къинхетам тӀех боккха бу. Я والمريض, цамгаш ву-кх хьо. Цамгар кхетта ву хьо. ТӀаккха иза юкъараваьккхи хьо, кхунна тӀекхобур ду ахьа иза. Иштта некъахо валахь а, тӀаккха некъахь хьуна ницкъ бо дела, тӀаккха цигахь шарӀо хьаелла хила йолуш йолу бехказлонаш йолуш берш боцуш, биснарш и кхаба ницкъ болуш, и кхаба, тӀаккха шийгахь могушалла йолуш хила болуш болу нах хӀора дегӀана фард хила тӀедоьжна ду иза. И фард хила тӀедожар Къуръан чохь сецна ду хьуна. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь сецна а ду хьуна. ХӀо уммате и кхаба дезар цхьа а шеко йоцуш, шегахь цхьатерра барт болуш долу боху бу хьуна иза. Къуръан чохь АллахӀ Дала ма боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах. ХӀай ийман диллина нах, «كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Шуьл хьалха дӀабаханчарна а тӀедехкинера ша марханаш. Оцу кеппара шуна а тӀедохку ша уьш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Аша кхабалаш и марха, шу шех кхоьруш шу хила а хила. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь билгалдира иза. Ибн Ӏумарс дийцина долуш долу хьадисангахь, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بني الإسلام على خمس». Ислам пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду хьуна, боху. Пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду хьуна иза. Пхиъ богӀам бу хьуна цуьнан, пхиъ бух бу хьуна цуьнан. Цхьа а юкъара даккха йиш йоцуш, и пхиъ хӀора бусалба стагехь хила дезаш долуш. Хьалхарниг: «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Оцу исламан баххашех хьалхара бух хӀун бу хьуна аьлча, ахь тоьшалла дар ду хьуна, маттаца хьан аларций, хьан олуш долу, ахь хьан олуш долу и тоьшалла даг чохь цунах тешна а волуш, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, АллахӀ цхьаъ воцург Дела ма вац аьлла а, Мухьаммад цуьнан бакъ элча ву аьлла, и ши тоьшалла ду хьуна хьалхарниг. Цул тӀаьхьа: «وإقام الصلاة». АллахӀ Дала фард дина тӀедехкина хила долуш долу ламазаш ахь шен-шен хенна дан ма деза, и ламазаш дар ду хьуна. Цул тӀаьхьа: «وإيتاء الزكاة». Нагахь санна хьан даьхни закат дала бараме кхаьчча, хьоьгара закат дагӀахь, и закат ахь охьадиллар ду хьуна, мискачу нахана и дӀадалар ду хьуна. Хьоьгахь жима капек хилира аьлла, шарӀо хьоьгара закат ийзош дац. Хьоьгахь лоцу хьан бараме хьал даьллачул тӀаьхьа бен хьуна тӀе закат дозош дац. Хьан даьхни дала, и даьхни жима дебчул тӀаьхьа бен хьоьгара закат доьгӀуш дац. И тӀедужуш дац. АллахӀ Дала вай бина къинхетам бу иза. Цундела закат шен бараме кхаьччи, тахана цуьнан барам мел бу, деши мах хьалабаьлла, кхидерг хьаладаьлла, тахана 436 эзар. 436 тысячи барам бу цуьнан хьахӀоттийна. ХӀора шара хийцалуш бу-кх иза, хӀора шара хьалабаьлла иза дика. Оццул а хьан даьхни совдаьлла, цул охьадаьлла доцуш, шара чохь, оцу барамехь лаьттина, хьан оборотехь лаьттина, ахь лелочу даьхни хьан лаьттинехь, цуьнан тӀера ахь дӀалуш ерг хӀун ю? 2,5 процент ю. От общей суммы 2,5 процент схьаяьккхина, и дӀаелча хьан ойла йо. Цундела закат ваьлла цхьаверриг а кхерало. Оцу хьоьга дика ах даьхни хьадоккхуш санна, дайр дац. Миллионах 25 тысяча ду-кх. Масалан, миллион ду хьоьга, цу тӀе 25 эзар ду-кх, мискачу стагана сагӀина дале ахь, АллахӀ реза ве ахь, сагӀа даьккхи ахь, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша беркаташ дийр ду боху хьуна. ТӀаккха дуккха миллионаш далахь, сайра сан шортта иза. Цундела и закат мискачу нехан хьакъ ду иза. Хьан даьхнин хьуна хьоьгара закат догӀуш, и закат хьо дӀа ца луш валахь, тӀера ахь дӀадала дезаш долу 2,5 процент иза, и хьан дац бах. Иза АллахӀ Делан хьакъ ду иза, Делан хьакъ дӀа ца луш ву хьо. Мискачу нехан хьакъ ду иза. Цундела шега закат догӀуш волчо само е иза, иза балха тӀехь. ТӀаккха пхоьалгӀаниг, диъалгӀаниг хӀун ду, вал хьаьжжи, хьаьж дехкар. Хьаьж дехкар хьуна лаахь, ца лаахь, тӀедожийна дац, хьан ницкъ кхачахь. Некъ маьрша а балахь, цига ваха хьан аьтто а балахь, цига дӀаса а ван, хьагахь бахам а балахь. ТӀаккха а тӀе хьан ваханчу замангахь хьан доьзал мацаллийра болуш бацахь, царна дӀа а кхача а балахь бохуш, оццул чӀогӀа тӀаккха бох бу цигахь берриг а. Цундела хьайн ницкъ кхочуш хьо валахь, хьайн таро аьтто а балахь, хьаьжцӀа вахар, хьайн тӀера фард тӀера даккхар. ТӀаккха кхоалгӀаниг ду хьуна, ва савми Рамадан, и Рамадан бутт кхабар. И пхи хӀума цхьана а бусалба стага а, зудчо а юкъара цхьа а хӀума схьадаккха йиш йолуш дац. И пхиъ даиман ахь лардан дезаш ду, хьайн ницкъ кхаьччу хенахь тӀекхета хьуна закат, хьайн ницкъ кхаьчча хьаьж а тӀекхета хьуна, тӀаккха мархи бутт хьоьгахь могушалла елахь, даиман а ларбан безаш ву хьо, ламазаш. Хьо могуш вац, хьо вежа вала, хьо къаркъала ваьлла вала, хьан ламаз тӀера долуш дац хьуна, ткъа ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш хила долуш тоьшалла даиманна хьан даг чохь, хьан меттехь хила дезаш ду. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, оцу юкъара цхьа рукн йогӀийна а ца, шиъ рукн йогӀийна хила болуш болчийн хьал муха хета шуна? Ламаз деш бац, марха кхобуш бац. АллахӀу акбар. АллахӀ Дала кхетам, хьекъал лойла-кх иштта болуш болчарна. Цундела имам ЗахӀабис ма-аллара, «Бал ашукку фи иманихи», аьлла-кх цо. Цуьнгахь ийман хиларх шеко ю шегахь аьлла. И де эцу марха ца кхобуш волчун хьокъехь аьлла ду цо иза. Ламаз хьокъехь хьамма дукхах болуш болу Ӏеламчу наха шайн цхьа а шеко яц аьллаш бу. Цундела и ламаз дитина ахь, массо а ма галдолуш ду. Ламаз ца дина, массо а ма галдолуш ду. И суннатехь дерг цхьаъ хьадалийра вай. Умматехь барт хила болуш болу бох хӀун бу хьуна аьлчи, массо а замангахь, хӀара ислам доладелчхьанний вайн тӀе кхаччалца, уммати, бусалбачу нехан шегахь цхьа а шеко йоцуш, цхьа а шеко йоцуш, барт хилла долуш долчу хӀумангахь ду хьуна, и мархи бутт, и дерриге а цуьнан денош санний буьззина кхаба безар. «Ва ман тарака ссияма Ӏамдан ва жухьудан», нагахь санна и мархи бутт ца кхаьбча мегаш дара иза-м, я кхоъ кхаьбчхьана тоьуш дара иза-м бохуша, оцу мархи баттана инкарло еш цо цхьа хӀума элина, «факъад накъада рукнан мин арканил ислам», шегахь ду бохуш долчу исламан цхьа рукн йохий цо, цхьа бух галбаьккхи цо. «Ва асбахьа фи хьукмил муртадди», и вуьйжу хьуна муртад бохуш хила йолуш йолу оцу хьукманге вуьйжу иза. АллахӀу акбар! АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Бусалба динах муртад мила ву? Бусалба дин чуьра араваьлларг ву-кх. Керстанал дина а ца ваьлла иза. Керстанал дина ваьлла хила мега иза, я муха дина ваьлла хила мега иза, делахь динах воьхна-кх иза. Цундела нагахь санна оцу мархана цо инкарло яхь, иза муртад аьлла, цӀе а йожуш, бусалба динах вухуш ву иза, боккха бу иза. Муртадал, иртидадал шена тӀедоьжна хила волуш волниг, юха бусалба дине веа иза, шен дерриг дахарехь дин лелийна, эццигахь цхьа ледарло а яьлла, цуьнгахь и хӀума цунна тӀедоьжчи, динах вогӀар. Цо юха тоба а дина, юха веачи, дукха болу Ӏеламчу нах хӀун бу алахь, цо шен дахарехь дина хила долуш дерриге Ӏибадат догӀур ду цунна боху. Ма боккха болх бу иза, ма кхера дезаш хьал ду иза. وقد صام المسلمون شهر رمضان, мархи бутт даимана кхобу хьуна бусалбачу наха, امتثالا لأمر الله تعالى, АллахӀ Делан омран муьтӀахь хуьлуш. АллахӀ Дала шайна омра дина, тӀебиллина дела кхобу цара иза. ولم يكن لأحد رخصة في ترك صيامه, цхьанне а бехказло яц хьуна и марха кхабар дитарехь, إلا إذا كان ذا عذر, нагахь цуьнан цхьа бехказло яцахь, يمنعه من صيامه, иза марханах и вухатухуш, марха кхаба йиш йоцуш. ومن ترك صوم يوم أو أيام من شهر رمضان, оцу мархи беттан цхьа марха дохий цо, я масийтта де марха дохий цо, دون عذر شرعي, шарӀо шена елла бакъо, бехказло йоцуш, шен бох хьалха баьккхина я кхидерг шен синкъера хьалха баьккхина дохий цо иза. مع الإقرار بفرضيته, фард дуй хаьа цунна, и фард хилар, и мархи бутт кхаба безар, эцна цхьа а инкарло йолуш вац иза, шен ледарло нагахь санна цо дастахь, كبيرة من كبائر الذنوب, тӀаккха цо динарг гуттар а даккхийчу къиношах доккха ду цо динарг. Доккха латийна цо. Доккха тоба а дина, АллахӀна хьалха чӀогӀа тоба а дина, хьаставала везаш болх бу иза. وكان مخالفا لأمر الله, Делан омра дохий цо. Ша кхоьллина волуш волу шен Делан омра лар ца ди цо. Шен Делан омран дуьхьал вели иза. حيث قدم أمر دنياه, хӀунда аьлча шен дуьненан бохк хьалха баьккхира цо, على أمر دينه, шен дин белхалла. Шен дино бохуш хила долуш долу Ӏадда а дитина, шен дуьне агӀогахь долуш долу хьалха даьккхина дела, Делан омра цо дохийна дела, тӀех даккхийчу къиношах ду хьуна иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана хьадис ду хьуна: من أفطر يوما من رمضان, мархи беттаха, мархи бутт, марха кхобучу хенахь цу юкъера цхьа де, и марха даьстинарг мила валахь, من غير عذر, бехказло йоцуш, шарӀо магийна йолуш йолу бехказло йоцуш, ولا مرض, я цамгар бахьана долуш доцуш, бохург ду, цхьа а бахьана доцуш, ахь и марха даьстинехь, لم يقضه صيام الدهر وإن صامه. Юха дерриге а зама ахь марха кхабахь а, и марха ахь меттахӀоттур ма дац хьуна аьлла боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ад-дахр аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха боху, валлалц и марха меттахӀотто гӀертачи, и марха цо меттахӀоттур ма дац аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха боху, ад-дахр аьлчи, эцна лууш дерг цхьана шарахь марханаш кхаьбчи, и марха меттахӀоттур ма дац цуьнан аьлла боху. Боккха болх бац иза. Цхьана дийнахь марха. ТӀаккха хаттар кхолладало, ахь кхаьбна бу до цунна. ХӀа, кхаба-м дезий, меттахӀотто а деза иза. ТӀера а дер ду цунна иза, делахь и шен меттехь кхаьбча санна ял хир яц цунна. Оццула боккха болх бу иза. Цундела мегар долуш дац марха, хьакха чохь болуш болу зударшка а, шайн чухьо хӀара къамел, хӀара дийцарш чухьо. Тахана уьш цхьа агӀо а хилла, царна чу бахкийта меттиг елхьара, уьш кхойкхур бара вай, цаьрга ладогӀийтархьама. Тахана хӀара вай чу ца даьхьчи, царна кхин чу хьахьур ду шу дин. ХӀара дин хьадохьур ду шуна чу. Тхо догӀур ма дац шуна дин дохьуш. Дин бохург хӀун ду, хӀара хьехам бохьуш. Аша хӀокхуьнгара хьаэца дӀабахьа безаш бу иза. Нагахь санна аша ледарло йой, хӀоранна чохь иблис ду шуна. И иблис болх беш ду шуна, турецкий сериалаш чухула, церан гӀиллакх дацар, церан ямартло, церан зударийн ямартло, ша ерриге ямартло Ӏамош ю шуна. Эцто турецкий сериалаш хьожий маре а боьлхий, тӀаккха и дон эццахь марехь ца тарло вай зударий. Ма хьежийта цаьрга уьш. Ма хьежийта. Валлахи, яц и турецкий сериалаш дин дуьйцуш, дин гойтуш ма яц уьш. Цу юкъе муьлха актриса хьаяккха шайна, церан личная жизнь муха ю хьовсий аккаунт чу довла шайна, царелла боьха хӀумаш ма яц. Уьш цхьа а дин лардеш нах ма бац. Хьовса мегаш ду шуна. Цундела цаьрга ма хьежийта, цаьргара гӀиллакх хьа ма эцийта шайн зударшка. ДӀакъовла, дӀаяккха. Ма хьажа аьлча, цхьаберш, бусулба ма ю, истори ма яц. Оьзуш бу-кх, шайн турк, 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 а моьттур дац, цаьрга ладогӀахь, церан киношка хьажахь, хӀара дерриг ислам дӀакхехьарг, хӀара дерриг дин дӀакхехьча, цхьа а Ӏарбо хьагӀур вац хьуна цара, цхьа а сахьаби хьагӀур вац хьуна цара, цхьа а ма хьагӀур дац хьуна цара. Дерриг динарг уьш болуш санна, и шай, хӀу олу цунах дон, и нацизм ю хац, хӀу ю хац дон, шай хӀума ду-кх цара дан айбина лелаш. Цундела эццу чохь даимана и зударий, массанхьа и зударий. И къийсамаш кхидерг, кхидерг. Цундела цара чохь чӀогӀа асар йо вай зударшна, и нийса ду моьтту царна дац. Дала Ӏалашбараш уьш. Цундела ца хьежийтар бен кхин малх дац шуна цунна. Нагахь санна мархи бутт, оцу мархи беттан дена цо де даьстира цо, марха даьстира цо цхьана денахь. ШарӀо шена елла бакъо йоцуш. ШарӀо шена елла бакъо йоцуш марха даьстира цо. Делахь а инкарло ца йина цо мархана, цхьа а инкарло еш вац иза, фард дуй хууш ву иза, къери ву иза, делахь шен ледарлонна марха даьстина цо. ХӀун дан деза цо? Ши болх бан беза цо. Хьалхарниг ат-тавбату, тоба дан деза цо. АллахӀана юха тӀеверза веза иза, АллахӀана хьалха хьаставала веза иза, АллахӀ Деле гечдар деха деза цо. بشروطها المعروفة, шен дош долу шарташца. Тобангахь хьоьгахь хила дезаш долу шен дуьззина шарташца, дан ма-деззара тоба а дина, АллахӀана хьалха хьаставала веза иза. Оцу шартанаш юкъадогӀуш ду хьуна, оцу тобан бехкамаш юкъадогӀуш ду хьуна, الإقلاع عن الذنب, оцу къах хьо юхавалар. والعزيمة على ألا يعود, хьан ойла хилар, цкъа а юха иштта марха а даьстина, хӀара гӀалат сагара юха долуьйтур ма дац аса аьлла, ойла а хила еза-кх. Нагахь санна и тоба шен массо а бехкамашца дуьззина ахь тоба динехь, герга ду хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна гечдан, хьан тоба къобалдан, тӀаккха хьо хӀокху аятана юкъа ван. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن تاب», шегара цхьа ледарлонаш йиллина, къинош а дийна, шегара цхьа гӀалат а даьлла, и нийса доций хиъ, ша нийса воций хиъ, оцу хӀуманах дохко а ваьлла, тоба динарг мила валахь боху. Юха дохко а ваьлла, тоба дина цо. «وآمن», юха ийман а диллина, я ийманехь валахь, шен ийман чӀагӀдина, шен Делаца йолуш йолу ойла нисйина, «وعمل عملا صالحا», цул тӀаьхьа хаза дика Ӏибадат деш и дӀавоьдарий? Иштта болуш болнуш боху, цаьрга гӀалат даьллехь, цара тоба дар бахьана долуш, цул тӀаьхьа хаза Ӏибадатца уьш нисбаьлла дӀабахар бахьана долуш, «فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات», хьовса, уьш АллахӀ Делан къинхетам мел боккха бу. Хьо цхьана замангахь гӀалаташ лелош дӀавахана, ахь летийна къинош ма ду, хьан тептар тӀехь ма ду уьш. И тептар кхана хьуна хьоьга хьакховдор долуш ма ду. Амма ахь дан ма-деззара тоба а дина, хьо дохко а ваьлла, хьо Далла тӀевирзи, цул тӀаьхьа дика Ӏибадат а деш, и къинош Ӏадда а дитина, хьо цӀена чекхвалахь, иштта болуш болчеран, цара летийна долуш долу къинош дӀаязйина меттигашкара, оцу малайкашка и къинош дӀа а дойуьйтуш, хьовса, уьш Делан къинхетам. И къинош дӀа а дойуьйтуш, цу метте цул тӀаьхьа деш хила долуш дика Ӏибадаташ, уьзуш яздойтуш, уьш хуьйцуьйтур ду боху АллахӀ Дала, хьан тептар цӀандийр ду боху. Къинхетаме вац и сийлахь волу АллахӀ Дела. Вай дохко девллачхьанний, вай тӀедирзичхьанний, цул тӀаьхьа вай Ӏамал-Ӏибадатца вай дика белхаш бичхьанний, Дала Ша шу тептар цӀандийр ду боху. «وكان الله غفورا رحيما», Ша гечдеш верг вай боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша гечдеш верг ма ву Ша. Ша къинхетам беш верг ву Ша. Хьалхара боху, иштта и боху бан беза цо, тоба а дина, оцу белхах хаза нехан санна дохко а ваьлла, юхавала а веза иза. ШолгӀа хӀун дан деза цо ша марха даьстина хилча, дуьхьал тоба дан деза элира вай. ШолгӀаниг القضاء ما أفطر, ша даьстина долуш долу де юха декха деза цо, меттахӀотто деза цо. ТӀаккха хьахдо вай каффараташ далара, каффарат вайна хӀинца билгалдина долуш каффарат пхи туьма ду, я цхьа кийла кӀа ду. ТӀаккха нагахь санна шарӀо шена еллачу бакъонца, нагахь санна цо могуш вац иза, сахар тӀех долуш ву иза, цхьа кхаба ца ло цунна, я тӀех баккхий бу нах, царна кхаба ца луш делахь, царна бехказлонаш ю. ТӀаккха цара шайн мархийн каффараташ лур ду цара. Нагахь санна, цхьаверг хуьлу, могуш воцуш волуш, делахь цхьа хан яьлча меттавогӀур волуш ву иза, талур волуш ву иза, цул тӀаьхьа марха кхабалур долуш ву иза. Цо-м шен марха ша метта ма веанехь кхобур ду. Делахь цамгарца болуш болнуш, хӀинца дуккха цамгарш ю вайна, тӀаккха, дӀа ца йовлуш, дӀа ца хедаш, стаг валлалц лаьтташ. Иштта цамгарш йолуш, ша юха меттавогӀур воцуш, и могушалла шен марха а кхобуш, кхидӀа дӀаваха, шен кхидӀа могушалла хир йолуш яцахь, Иштта волуш волчо шен мархин каффарат делчхьана, иза оцу балхах хьалхаваьлла ву. ТӀаккха дуккха болчарна ца хаьа дела хьахдо вай иза. Шен хӀусамненца йолуш йолу юкъаметтиг а лелла, денахь и гӀалаташ дуьллуш нисло, хеттарш до, цаьрша хӀун дан деза бохуш. Царна тӀе кхедаш доккха гӀуда ду. Цхьана денахь Делан Элчанна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах. Цо элира бах: «ХӀай Делан Элча, ма хӀаллакьхили ша», – аьлла. «Ма хӀаллакьхили ша», – аьлла. Элчано элира бах, саллаллаху, «Ва хӀун хилла хьуна, хӀун хилла хьуна?» – элира бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вукхо элира бах, иштта шен хӀусамненца иштта хӀума нисделла шен мархи баттахь дийнахь аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма ойла йина элира бах: «Дика ду, бусалба стеган ворда хьалагӀитта ницкъ буй хьоьгахь?» – аьлла. Оцу заманахь бусалба нах хилла, лайш хилла, тӀаккха лай хьалагӀвитар, тӀаккха белхаш хилла цигахь. Лай хьалагӀвитар чӀогӀа деза хилла. ТӀаккха вукхо аьлла, чӀогӀа къен стаг хилла, Делан Элча, и ницкъ ма бац шегахь аьлла. Юха тӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а марха юкъара а ца долуьйтуш, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, подряд цхьа а де юкъара а ца долуьйтуш, ши бутт марха кхаба безар бу ахь. Ши бутт марханаш кхаба дезар ду ахь. И кхабалур дуй хьуна элира, вукхо элира бах, Делан Элча, кхабалур ма дац шена. Юха Элчано элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза миска стаг вузалур вуй хьуна? Вукху миска стага элира бах, вузалур ма вац шена. ТӀаккха жимма собар де, охьахаий, хӀокху метте Ӏад Ӏехьа, элира бах, тӀаккха Элчано, саллаллаху, шен улле охьахаийра бах иза. Юха жимма хан яьлча, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀина, мискачу нахана сагӀина хӀума йохьуьйтий аьлла доьхуш, шен улле охьахаийна иза. Дукха хан яьлча, цхьа доккха тускар чохь хурманаш еара бах. ТӀаккха Делан Элчано элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خذ هذا فتصدق به», хьайгара даьлча гӀалатана хӀинца, хьо марха а ца кхабало, хьо ворда хьалха а ца хӀиттало хьуна, хьуна кхузза миска стаг ца вузало, хӀан, хӀинца хӀара тускар чохь хӀара хурманаш ю хьуна, хӀорш мискачу нахана дӀаекъа, элира бах. Вукхо бах тӀаккха: «ХӀай Делан Элча, хӀокху Мединатехь шел къен стаг ма вац». Къинхетаме волчун тӀе нисвелла кхин иза. Шен цхьа некъ баккха воллу иза. ТӀаккха فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элча вела ма велира хьуна, حتى بدت نواجذه. Цуьнан кхелаш гучу йовллал чӀогӀа вела велира Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элира бах цо: «أطعمه عيالك», дика ду, хьайн доьзалшна яа е хӀара аьлла. Цундела эццахь йолуш йолу и шен доьзалхочун яа е аьлла хила йолуш Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йина йолу бехказло цуьнан шена ю, эццахь цо цуьнан ма гина иза. Делахь, цул тӀаьхьа долуш долу хьукам хӀун ду хьуна аьлча, я ворда хьалагӀиттар вортанаш яц, я цхьа а де юкъара ца долуш, ши марха, ши бутт марханаш кхаба дезахь, цу юкъара цхьа де юкъара далахь, юха заново кхаба дезаш. Оццул доккха гӀуда ду цигахь. Я кхузза миска стаг вузо везахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массеран марханаш къобалдойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара марханаш кхабарца вайгара дег цамгарш дӀайохуш, вай дегнаш цӀандеш, Ша везарехь, Шен дин дезарехь, Шен дин леладарехь са а дохийла вай. Ассаламу Ӏалайкум.